Santa's coming, guys. Watch out, better not cry, better not pout, I'm telling you why, Santa Claus is coming to town. He's making a list, he's checking it twice, he's gonna find out who's not in line. You better not cry, you better not pout, I'm
I'm telling you why. Kalau jadi ini terakhir. Sebenarnya saya satu lagi, cuma kita bikinnya di sini aja ya. Jadi kita udah selesai guys. Selamat Natal dan Tahun Baru. Merry Christmas and Happy New Year. Bye. Pesan Natal. Natal adalah kamu. Ketika kamu memutuskan untuk dilahirkan kembali setiap hari dan membiarkan Tuhan masuk ke dalam hidupmu. Pohon pinus Natal adalah kamu. Ketika kamu tetap berdiri kokoh saat pada cobaan menerpa hidupmu. Dekorasi Natal adalah kamu. Ketika kebajikan adalah warna yang menghiasi hidupmu. Lonceng Natal adalah kamu. Ketika kamu memanggil, berkumpul, berbagi dengan semua orang dan bersatu di dalam cinta Kristus. Kamu juga adalah cahaya Natal. Ketika kamu menerangi jalan hidup orang lain dengan kebaikan, kesabaran, sukacita, dan kemurahan hati. Malaikat Natal adalah kamu. Ketika kamu bernyanyi untuk membawa pesan perdamaian, keadilan, dan cinta. Bintang Natal adalah kamu, ketika kamu memimpin seorang untuk bertemu Tuhan. Kamu juga adalah para gembala dan orang majus, ketika kamu memberikan kado yang terbaik untuk Tuhan dan orang-orang di sekitarmu. Musik Natal adalah kamu, ketika kamu melantunkan harmoni sukacita dan damai sejahtera bagi semua orang. Hadiah Natal adalah kamu, ketika kamu benar-benar menjadi teman dan saudara bagi semua orang. Kartu Natal adalah kamu, ketika kebaikan tertulis di dalam hatimu. Salam Natal adalah kamu, ketika kamu memaafkan dan membangun kembali kedamaian, bahkan ketika kamu menderita. Makan malam Natal adalah kamu, ketika kamu memberikan roti dan harapan bagi semua orang. Kamu adalah malam Natal, saat rendah hati kamu menerima dalam keheningan malam, sang penyelamat dunia di dalam hidupmu. Selamat Natal bagi semua orang yang terlihat seperti Natal itu sendiri. He's checking it twice. He's gonna find out who's not in my heart.